ob leeg nyob kiag ua ke. Hais lus mas. Hais lus, ab no dab tsi? Koj npau mus dab tsi? Los. Hais. Koj tsis mas tsis, koj puas nyiam wb los? Kwv, kwv koj puas nyiam wb no? Hais cas tham lus mog. Es koj puas nco koj niam? Koj puas nco koj niam? Los, koj txaj muag hais lus puas yog? Nco nco li na. Puas yog koj tias nco nco los tsis nco no? Nco nco, qhia kwv hais li mas. Koj qhia kwv hais. Nco nco no, rau pam tshaj nyob qhov koj hais cas. Twb dub dub. Nag hmo koj npuv los ho ntxov, tag kis no mam los koj. Tag kis npuv ua si, npuv ua si, kwv lab puag kwv. Tsis yog mus puag tim peb nkawd mus los yom. Tim koj kev nplua them yog mus ntshe mus tom ub mus xwb os. Lawv tso kev xais tom ub. Ib tug lem ib qho na. Kwv lem cas koj lem cas? Ua li na. Kuv mus kuv mam yuav tshau tau pleev. Kuv mus kuv mam yuav tshau tau pleev os. Ntawm lawv ko tsis muaj, puag tom laj ceeb muaj. Es koj nrog koj niam pais, koj niam pleev tshau rau koj niam mam coj koj los. Koj puas kam? Tsis tas hais los nyob no nkawd pw nkawd tsev tos nkawd pom nkawd mus tua mog. Nkawd ua vauv tshiab nkawd nyob nkawd hauv tsev mog. Muaj peb lub tsev ua, ua li no kav liam. Kuv mus kuv mam yuav tshau tau pleev. Kuv mus kuv mam yuav tshau tau pleev os. Ntawm lawv ko tsis muaj, puag tom laj ceeb muaj. Es koj nrog koj niam pais, koj niam pleev tshau rau koj niam mam coj koj los. Koj puas kam? Tsis tas hais los nyob no nkawd pw nkawd tsev tos nkawd pom nkawd mus tua mog. Nkawd ua vauv tshiab nkawd nyob nkawd hauv tsev mog. Muaj peb lub tsev ua, ua li no kav liam. Cov twm yuav quv ko mas niag poj niam mas tseem tau me me ho txiv neej mas nws kuj ntshai loj. Koj puas nco koj niam? Laj raws them. Ua deb ko, tshee ob ko hais li, xuas kiag lub hnab tog npoov tsis mob, xuas kiag txoj hlua coj mob, peb ncav tias zag thiab koj los tus zag nkaj mob hais li twb tsis. Tus ob tug me nyuam me me quav xwb as, peb ob tug. Nws tej no nws zaub ces ib xyoos loj ib ntsis. Tsis kav liam na no na. Ob leeg nyob ke, ok. Hais lus mas. Hais lus, ab no dab tsi? Koj npau mus dab tsi? Los. Hais. Koj tsis mas tsis, koj puas nyeem los? Kwv, kwv, koj puas nyeem no? Hais cas tham lus mog. Es koj puas nco koj niam? Koj puas nco koj niam? Los, koj txaj muag hais lus puas yog? Nco nco li na. Puas yog koj tias nco nco los tsis nco no? Nco nco, qhia kwv hais li mas. Koj qhia kwv hais. Nco nco no, rau pam tsheb nyob qhov koj hais cas. Txhob sib ntaus, txhob sib ntaus, txhob sib ntaus. Nws los, nws los, nws los. Me hab no tes. Qhia ab hais, ab tsis paub hais qhia ab hais. Ab ces los los npam es. Hais, koj qhia ab hais. Pw tsuag kom ib tawv ib tug me ab. Twb muaj me nyuam no na. Puas tau yug? Yug. Khaws tas. Koj pom ib zaug li. Es leej twg qhia koj tias muaj nyuam koj paub? Koj paub koj na. Koj pom nyob hauv es puas tau muaj ib plab nyuam? Twb tsis tau cheb npub zaum. Es koj npub koj tus hluas nkauj puas tau muaj nyuam koj tsis hnov li. Es koj paub tias muaj nyuam los? Ab liam, ub nrog ub niam nyob me ntsis cov na. Koj puas noj txiv kaus txuas? Koj noj na. Koj niam nqa ob lub tuaj tim tsheb, koj niam tsis nqa los ob tug peb nqa no yog. Ib pliag peb nyob no ib pliag peb pais nqa yog. Koj de ib tso siav siav, koj de ib tso tsis siav. Tsis tau siav tab qab qab zib lawm. Qab qab zib. Cov npuv ko yeej ko xwb lauj. Cov npuv ko mas tus twg kuv yeej ua ko kiag xwb. Ua tau tsis tau.